Minu arvates vaevab kunsti ja selle loojat üks ainuke tõsine probleem – suunada ja puudumine. Liikumine mitte edasi, vaid tagasi. Selle all mõtlen tagasi liikumist vaimses mõttes. Tegelemist mälestuste, kompleksside, probleemide, mineviku painete ja valudega. Vähesed, peaaegu mitte keegi ei tegele tulevikuga. Ehk siis sellega, mis meid ees ootab. Olgu see siis helge või vastupidi nukker. Aga ettepoole võiks ikkagi vaadata. Olla selgemad ja positiivsemad tuleviku visioonides. Tulgu, mis tuleb. Teine probleem on see, et näitustel esitatav kunst on kergelt nõrk vaimse süvenemise, esitatava tiheduse või teemadega töötamise põhjalikuse poolest. See on pehmem kui populaarteadus. Kunstnikud teevad ebaveenmaid uurimuslikke projekte. Võetakse lihtsalt valim imelikke inimesi ja pildistatakse ja filmitakse neid olulise üldistusteta.